Atan ihi aseggas-akini, neɣ aseggas i d-iteddun, 2025, dduklent setta tnaẓurin n Leqbayel bac ad d-ḥyunt lwaḥid akkenni ad dduklent ass amenzu n yennayer Imaziɣen, bien sûr, yennayer 2975. Tinaẓurin-agi i d-twalam akka ar deffir, bien sûr, d takini tettwalim, d takini Malika Dumran, Nuria, Lisia Nabat, Silya Uld Muḥend, Mila akked Silya Babu. Donc, ad ḥyunt lwaḥid yennayer 2975, d yiwet n tmeɣra ara d-yilin di le Zénith Paris La Villette, akka i s-qqaren. Donc, d yiwet n tmeɣra i leɛmer i d-teḍra akkagi, anda d tulawin kan weḥd-nsent. C'est inédit, u diɣen d ayen icebḥen, yeɛni tamezwarut d tinaẓurin yettwassnen, d tinaẓurin iqeddcen leqdic lɛali diɣenni, ad nebdu i Malika Dumran, i tettwalim akka ar deffir, ur d-tettbin ara mliḥ tteswira-s. Voilà, Malika Dumran, nettat i d tamezwarut di ccna. Sin ɣer-s llant tiyiḍ, bien sûr, Nuria, Nuria, tineggura-yakini tufrar-d mliḥ s tuɣac i ccna. U d leqdic-ines daɣenni di TikTok, di Facebook, ladɣa deg waddal, même addal, xeddem addal. Donc, Nuria, rnu-yas Mila daɣenni, di les réseaux, très présente, rnu-yas Lisia Nabat, Silya Uld Muḥend, akked Silya Babu. Donc, d ayen d tameɣra ara d-yilin ass n 12 yennayer 2025 ɣef 4 n tmeddit, akka wen-id-nniɣ, ad d-yili, donc, di le Zénith di Paris, bien sûr, le Zénith de Paris, La Villette. Wid yebɣan ad réservin, ad réservin s numru-agi i tettwalim dakini, 01 69 86 07 05, neɣ 01 48 51 11 11. C'est, akka wen-nniɣ, c'est inédit, mais diɣenni d ayen lɛali. Ça va changer un peu, hein, ad nbeddel cwiya di tmeɣriwin i d-yettilin, généralement, ad d-iɛeddi unaẓur, umbeɛd ad tesɛeddi tanaẓurt, toujours en seconde position. Bon, mačči daymen, llant tiswiɛin anda d tanaẓurt i d la principale, mais quand même, akkagi, tikkelt akka cnunt lwaḥid, yennayer 2975, donc, di le Zénith de Paris. Ma tebɣam ad terzum, ad netbeɛ, bien sûr, ar zdat, ad nwali ar wanda yewweḍ uheggi-yakini, balak ad d-ffɣen diɣen amek ara d-réservin, ssuma d wayen nniḍen. Kul ma yella-d kra d ajdid, ad awen-t-id-nawi, bien sûr. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ɣef l'événement. C'est un événement, la femme kabyle célèbre Yennayer 2975, akka i t-id-uran dakini, Malika Dumran, Nuria, Lisia Nabat, Silya Uld Muḥend, Mila, Silya Babu. Voilà, ar tufat.